элесе төгүлдү, жүрегимде бир үмүт, жакшылыкка жолумду. Бүгүн менде тырысам, сабыр сактап жүрүүгө, мейиримде боламын, үлкендерди сүйүүгө. Ораза нур жүректе, жакшылык бар тилекте, таза болсун оюмуз, күн шуагы жүзөмүз. Кубаныч бар жанымда, мейирим бар канымда, Рамазаным сыйлай, бакыт сыйлар эр күнгө. Бақыт сыйлар әр күнге. Анам дастархан жаяды, әкем бата береді, біз жиналып қуанып шүкіршілік етеміз. Достарыма күлімдеп жақсы сөздер айтамын, кішкентай жүрегіммен үлкен арман байқаймын.